Sefar géad fáilte isteach an gotí Cluain Meala a ggur cluiche Leathcheannais Sóisir Iománaíochta na hÉireann 2025 Baile Dhaithí Mochuda ó Loch Garman agus Bhriotáin ó Churcaigh in airce chéileann sa Tráchtaire agus ád sa Leathcheannais I Bháirc an Craobh sa mbliain nua ann dos na bútóirí an sa Tráchtaire se táid go dain isteach I mína nollag tá na canílacha lofa go maithan sa I Cluain Meala tá sé stella Pháirc agus gcuach Tharbh láidir ag séide ach é sin ráte tá hÉireann an sa tá tiomanta chanáte bhaint amach ins na bouty Leathcheannais nu ins na bouty Leathcheannais go dain ag ceann cúpla seachtain. Deisiguinge súlachaf chun caighar na fórna bheith dul chun Pháirc Tráchtaire agus tosnóid céadúir le fuair Baile Dhaithí Mochuda Champíní Loch Garman agus Champíní Lein. Sean Cooper Tomar captain agus tosnó sé sa Cúldómh agus éad láidir cosanta sa lína lán cúla Sean Fitzpatrick, Eddie Kelly agus Jack O'Regan. Tá gá ahrú déanaach déantain san lína leacúil. Tosnóigh Tomás O'Connor mar bhí fógrathe agus an dá ahrú Sean Nicholson a caithfh ihre hochtíag agus ihre fithehéin James Kelly is sigan an Barry Hassey agus Mark Murphy. I Lorna Parker tosnóigh Barry Nolan agus Brian Smith agus tosathe bríomhar for David Dunn gá chúl agus cúlí na Leathcheannais Lein agus taobh le siúd Lucas Fitzpatrick agus Pháirc Dail agus a rís líana lán tosaigh atá contúirteach ach seileadh láthir isteachtómh Joe Dail, James Dail agus an sonna sig sa cúnge caithfh recúdaíag ó sin Hayes. For an Kyle Bhriotáin agus iad dul chun Pháirc fé mar atá fógra in San Clárós ar Gordráóna. David Desmond hosnóg sa cúl agus a rís cosantóirí láidre Derek Considine, James Hurley agus Owen O'Neill sa lína lán cúl. Sa lína leacúil tosnóigh Aaron Holland, Tomás Sheehan agus Colm Sheehan agus an son I Lár Párc ihre hochtíag Sean Sexton taobh le ihre naid Josh O'Donovan. Sin fear contúirteach ar fad ná Mark Hickey a caithfh ihre de for sé cúl agus négúlí na Leathcheannais na mún agus tá sé an éifeachtach ar fad I bhail na bochan na saoire. Philip Wall a tarmar captain taobh le siúd agus Ronan Crowley agus an son sa lína lán tosaigh Tráchtaire de Kyle Bhriotáin curtha Chorcaigh tosnóigh Conor Hogan, Luke Griffin agus Bertie Butler istigh sa cúnge. Se tá na canílacha bocht go maithan sa Cluain Meala ach tá slua amach treis teacht ó Loch Garman agus ó Chorcaigh don cluiche Leathcheannais seo agus an dáthaobh fíoch for chanáte bhaint amach in san Leathcheannais a bheith darnó I gceann cathrú cumann an Luke Lascoil Bháirc an Craobh in san bhliain nua agus well chun teacht go dtí an stad seo ó thaobh Kyle Bhriotáin. Búidir Craobh Chorcaigh na Sóisir den géadúir mbliana agus an ceannas fearcha ar ánathan gleanna sa Leathcheannais ná a bheith dóla dó cútaíag. An son heislíidir ráidí leath Craobh na mún agus bua amach a gcuine nach a dtíre ó limnach héna 23 a gcuine héna 60 agus an son beidir an taspáanta sa beara thugad a rútha mbliana ag Leathcheannais na mún na Meala a gcuine Kyle Rossanta dar nó Champíní Fort Láirge bhí ard lá chun Tráchtaire sin bhíidir glan in uachtar in áiríre ón tús. Dó seachtaí a gcaimsethe gona naigúlín agus an chéad Craobh na mún ag an club seo ó Iarthar Chorcaigh atá tagansa le slú mór taobh hirdómhan sa Tráchtaire. An son ar daobh eile Baile Dhaithí agus cuairt na Mochuda, well tá si tá treis Craobh Lein a thart lom líana agus in dhéag sin chuidir raig an ceannas fear Naomh Bríd ó Iarmhaíonn san bouta Leathcheannais Champíní Kyle Cuinnig chorthas go mórta sa cluiche Leathcheannais agus an son áir taspáanta zuatha ag Leathcheannais Lein bhúidir ar Cléine Kyle Dara agus 3-2 gona nád a héindíag líon bhd a clubanna Iománaíochta I Loch Garman agus iad an sá ag iarraigh áidamhaint amach sa Leathcheannais sa mbliain nua. An slúan is sa seastáin hail agus híos fúne agus Morbar ag seasamhanis an árán náisiúnta árán na bhíon.
Tá slú olmhór baile seachtaí Cluain Meala tá seastáil lán go bar Baile Dave Howell agus tá mé feicinte amach ar héamh na lámh clé an scibol nó an shed fibber tuchsaí ar an sa Cluain Meala tá sé sin lán go bar chum agus déchúsnabeach tá sé stelle fearlinge tá cléoch láidir ach é sin ráta tá mé ag súla fééis na maithamaíochta gargamad an nola go háméid agus Bhriotáin ó Chorcaig le baile gáthí Mochuda ó Lochgarman agus cór láidir guithe is séad isteachtaí taobh na lámh deise an tá insin céad le agus is sa isteachtaí taobh sin a bheith Bhriotáin ag immert insin céad le má seab ag fear spór má ag tastáilúthe sulla meid an adóg letha me séad an son réiteoir seánóna sin é fear cnach síon i bord láirgad Míchéal túl agus é dtíorcha cinú goil na húradóirí réigen tá go haingeile réig agus mar dermse agsúla cluiche má Iománaíocht an tá sé héin réig ag cinnte gohfuil gatanas na háide go cearte agus tús chur leis an gluthe Leathcheannais céad seilehanta ag Bhriotáin agus an Pháirc ní pasúnta gaith sin go hÉireann Tomás O'Connor agus deis ag baile gáthí Mochuda beidir dollar anúnsaí an cansa gardan lína taring fad na talún an sonnig sin héis ag ag deire tá iirecht imethe amach Aaron lína agus puc sleas a bheith anna go deire le bheith tóca how le colm síhan. Dar nó iad teachta tris sár haspántas ag Leathcheannais mún agus cairosanta búte agus búte go bhain tránóna sin an cansa ríis go hÉireann be an immert maulbeidir ar uairh mar gohfuil an far cumá bog agus sleann obair le déanamh an son ag Ón O'Neill sigin san cúnge ach tá go machchanis sin na smachtú clippert Dimmerhorian son an réiteoir ag ligand an immer teachtar ag an áúr agus genta go ag Aaron Hallan seo chun Bhriotáin an cansa choristeach go snast go dtíon taobhheil smachtathe ag Luke Griffin sin éon lá tosaí an pass tu go uig siút féch an lúsatá ag Jock an Nílige beile goil deisianta ag Bhriotáin ar cúil fad na talún ag deire an iireachta mé ar stré ag Rón an Crowley ag deire ach bhí lús go cinnte measc na dosan son ó Bhriotáin agus ag deire iireachta mithe ar héamh na lámh deise agus ar stréimh í seans maithan son ar cúil ag curtha Chorcaí. Sin cansa go hÉireann ag baile gáthí Mochuda pass Cluiche seachtaí Brian Smith an Pháirc bhfuil taring níla ar an réiteoir beide go bhfuil teisir cúil ar Dave eile tá sé fósa dul in san nád contúirte an slitir ag deire leathlochálta agus obair le déanamh an son ag Aaron Halland é sin a glan ach tá fear aimsethe le spás istigh sa lár agus iirecht ag deire seachtaí sanna tosathe bríomhar sin cór na gaotha ag Bhriotáin in san céad le smacht a gáling ag an lán tosaí sin é Luke Griffin féomhrú iling géir go maith ag deire an tairn na ceann tá mithir stré an son gá seans deisir chúil céadúr agus deisir chúlín an son i mithir stré ag Bhriotáin. Macaríis tócan son ag captain baile gáthí sin é Seán Cooper deachratí dul thar leabhar parca gaoch láidir sin na chuine in san chéad lehansa chanílacha anmhacht dar nód mid go dain isteach mí na nullag agus go leor árán agus ceol na nullag níos túis go deachratí an son ag Tomás O'Connor taringtar ag ansa Seileh HÉireann Bhriotáin tá siad contúirteach nuair bhín seilbhistigh deisir scóranis ag Rón an Crowley an tríú iirecht agus an tríú iirecht ag deire imethe Aaron seasnán Rón an Crowley ag aimsiú agus scór maithan son ag siú de Bhriotáin. Sin cúlpáir a fécint dul dín taobh howlis amach sin a ríis deachratí dul thar leabhar parca tá seilbh smacht an son ba sé ag seilbh chuirteachtaí le hétí David Dunn dar nó Iomána le Lochgarman an cansa fad na talún tá sé sleann tá sé bog istigh ach tá deisir scór an son tá cansan ag deire imethe ar héamh na lámh clé agus ar fóríl agus iirecht an son ag Joe Doyle mithir stré an scór mar a bhí cúlín amháin ag Bhriotáin gan éon scór fós an cansa gardan lína beag an puc sleasa ag deire ag curtha Lochgarman agus an dáhéamh fáil cóirí sórta chéalann so mar dermse na canílacha anna bhacht ar fad agus mar chin sibh nuair héin immerthóir síos sleanín siad go leor fearinge le seachtaí beag an ús an cansa gardan lína díra cumad níl ag deire hána sé de lámh Pháirc Dail agus an puc sleasa ag deire inis chuna bheith ag Bhriotáin agus ag Marcici cúil agus négúlín aimse go siúd ag Leathcheannais na múna chun an Cail Rossanta fear bríomhar níl éon ceist
Sin ceann sa Machtín Taobh agus obair le sin bheith Philip Walsh sin in captain ac an ceann a ríist hÉireann lá deise sin 3 seans luan son her stray ag Caile Bhriotáin. Ach go dtí seo tá cúlín amháin Cláir na scóir sin a teachtó Ronan Crowley. Pacamach a ríist an son ag Sean Cooper. An Taobh tá tríaltach a ríist prebe na líróda de Chamáin an son Caile Bhriotáin agus ag deireadh beag an puck slasa ag Pháirc Dail. Dachirtí is sin na gáardach ach ag deireadh beag go mbeidh an tarna seans a stig ag Lucas Fitzpatrick. Pass Cluiche de Gardaga siúil bhfuil Tráchtaire Gansi nó Tráchtaire Chamáin an son tá sig an lán tá sí seansar cúló sábháil má an son James Doyle a sig géad iirecht agus ag deireadh an sábháil ag David Desmond is sig de Caile Bhriotáin níl an contour glanta go fóil Thurnas an son ag Lucas Fitzpatrick ach ag deireadh nadidir an pass nó cad a bhí gceist an son ach tá sé glanta nó droch Cena is sin agus ag deireadh Oisín Hayes leis a géad cúlín ag Baile Chaithí Mochuda bhí cúpla seans a stigan son é sin a glanna ach ag deireadh Oisín Hayes ag aimsiú agus tá míid corm den géad uair an só. Dachirtí an son é sin a smachtú agus ag deireadh Baile Chaithí a chatbát óháin eile. Targan scóir sin misneachtómh dúrcan iad hocrú an só cúpla seans a her stray ag ag deireadh ceanna methe Aaron Shastanán agus tá gacrid cód teann is sig an son ag deireadh ibrthe raig an son ag Aaron Holland agus obair le déanamh na cosantóirí ó Baile Chaithí istigh. Go dtí se an dáhéamh anna chorm cúpla seans beidir stray ag Caile Bhriotáin a chuir go seach bu gáin ortha a tuige sin go bhfuil dóthain am a brú an son a seach an córa ó Nicky O'Toole agus ag deireadh gan bhuiile séir amach sin ag curtha Lochgarman Baile Chaithí Mochuda club beag tútha in eisgurt Lochgarman. Nis dint go maihan son a ríist ag Aaron Holland feicála go maihan san céad cúpla nóin an Cluain Meala ag Pháirc ag Garras ag féiceann tabach an sin lámh an áirteach an réiteoir Calís an son feicethe agus bhuiile séir inis le teacht ag Caile Bhriotáin tar nó seach chéad ar seachtainna go gaithigh na geansaithe agus uimhreacha a bheith níos soléir nach féidir a bheith ag teacht trasna má tá strípaí ar chúl caiisiad a bheith go thomláin ag seasamach chun chéile agus cinnte le geansa Caile Bhriotáin tá sé den uair níos fosa iad a léamh agus a dhiiscint ná mar a bhíoh tránónta agus íonthe lenis mar cici. An chéad seans go siúd ó bhuiile séir an son tránóna le cór na gaotha an sa Cluain Meala tá irdach dam bhfuil crinnes an ceann son ag deireadh casa go bocht agus dheis agus fóraí le rís sin Ceiricáin de cúlíní atá caiilte an son ach tá gaoch sin beidir séideach sa chúne agus deacré a bheas an só agus an ceann smacht go háling ag colm síhan ó bhuiile déanamh teachtamach tá spós ag oscailt ósa chóir amach an son a ríist an mód iarach isteachtaí san na tosathe ag iarach é smachtú istigh an son tá Griffin ach tá Calís feicethe an son agus na súile géire ag Nicky O'Toole be ceart go mbeadh seo bhad níos fosa inis ag mar cici. Well, tá tuáile teachtasteach seo lán na dúálaí go cinnte agus hickey buint leasa as an son an banasiúr ar nó a feicne seach chun Dave lína sin é Joe Ryan MJ Rec atá ganas ar Baile Chaithí cúl Mochuda an tránóna deis ag mar hickey an ceann dearna go mithir yes an ceann tóiste agus tóiste go maith agus Caile Bhriotáin gafa cúlín chun na maithas a ríist. Dachirtí an dáhéamh seileh bhúgad an sonnach tá sé ar neise curtha Lochgarman tá lús dáhéamh ní léon cheist an réiteoir gligan an imirt teachtar ag an ná dúrtha Caile Bhriotáin a cosan go láidir an son agus ag deireadh prabanna líróta é bháfar Luke Griffin teachtamach ag carú leis na cosantóirí an son. Isteach go mar ríist
Cofada le Conor Hogan. Dacartí an son smachú Hogan fósig fiach ag irig brethir a slitter ac ag adera ober fad dint an son ag baile ráhí cúlma cod sin leavlocáilta but agus ag Sharnash Cail Bhriotáin ag adera tá Tarring Chaston son feice díorchos cór an réitóra agus beag buile séir eile seach ag Mark Hickey agus deis scór eile le teacht ag Cail Bhriotáin ní mór tris beagnach den ómad Curlish méid atá clár na scór mar tá gaoch Haribh láidir gála gaothe in áíre séide in na bhára sa chéad lehan sá agus Hickey is an canta begáí níos si amach chun géad ceanna bhí aige ach becurcha Meala an canta an a thrórú thar an seasná na muir ag fearrtá sé sin aige gá ceanna sa chéile go siúd trí an aige héana is a bhábhar Cail Bhriotáin. Leis an canta smacht a go háling ag Bharlar Park a Josh O'Donovan dír gón bach amach a seachtaína lábha ach ag deire fóríl cúig ceann de seansan an son tá sé dechar an gléich sin a bhanistú agus a bheas agus ceann eile mithir stré an son ag curtha chorcaí. Leis Sean Cooper gleithreánach go más acu leis na pocan amach den ómant dír catantá sellh smacht go dasan son an lábh an orda ag an réitóir Pháirc Dail ag garish nachtá deisintúir Cluain ag baile ráhí cúlma cod a tóg agus snastan son ag Pháirc Dail agus is léir má thugann tú orlach de spásta ábalta na scór na aimsiú. An bhearna is lúidir na fór na ríistantá é ag stala fearing amach an son. An slitter ag adera teachtamach agus oberfadéid an son ag Tomás O'Connor. Leis ceann le spéis agus ceann contúirteach le tarling tirim le cearnóga in orda héin si dacartí ag gahaingeistigh brethir ag an son agus ag adera tá Sharnash ag baile ráhí cuairtna coda tá an ceann son. Tá sé cura Harran Chaston iling géir ag David Dunn ach tá Shanna Haí ag a bharicéine tá na fórna gobar gob ar cóscóir leis a glún Meala. Gá ceanna sa chéile son ag curtha Garman. Na fórna corran don tarna bhaut an sá ar trí cúlín an taobh. Agus ag adera ceann sá imethe ar an lína agus meid puc sleasa le teachtan son a bhábhar Cail Bhriotáin. Trí cúlín an taobh I'm sure lufa ar fad an sá. Leis sin le chúlaí láir Tomás Sheehan Hogan canta. Dacartí in imróirtí se iad gáardach agus bhfuil dinta níos fearr an son ag Sheehan. Bhfuil Calíis an son níla ar an réitóir go Sharnash agus sellh an rud is táchtaí choristeach an son ag Cail Bhriotáin agus an Bharlar Park a Sean Sexton ceann contúirteach is stig pramad a líróide teachtamach Cail Bhriotáin ag trid an ceann son níléon Calíis an trosa a deir an réitóir agus baile ráhí cúlma coda ag irig sin na glanna ní féidir tá Sharnash ag an lán tosaí Luke Griffin féhrú agus anna cosint ar fan Dacartí an slitter garda tá contúirte stig an son agus beidir ceann fad na talún tá Conor Hogan ag irig Tráchtaire níl sé tá sé brúte amach ag adera agus well sella fósa cá ach tá Carrick Tastal tá an Sharnash tá rudí cóteann Mark Hickey gá chulín ó bhfuilí séire tá Carrick Tastal an lábh an orda buntá sé tug ag an réitóir iirteach Tomás Sheehan agus tá sé sin Harran Chaston sár chulín an son agus réitóireacht anna cliste comá an buntá sé tuga agus Sheehan ag adera ag aimsiú. Cúlín after a ríist. Leis an cinsa churamach a ríist ag Sean Cooper. Dacartí beidir baile ráhí cúlma coda na pocan amach a bhuacant dogad hain in san chéad le. Agus dar nó beidh cór láidir cuithe le teacht dóibh. Buntá sin leis an bhuile séir. Gunna na cuithe. Leis seans na fórna chormún sá. I gunna na cuithe tá an iarach seo le teacht áfach. Gléich atá mar gála in áíire ach seo iirt Oisín Hayes cúlín ón immer toscailte tá an ceann son ag taistil agus Harran Chaston
Obair úntagan son gá Cluain ag Hayes don tríomh out time idir co-score. On a score fad an son. Ríis an plan ag Bhriotáin an pucamach a thugan go mar. Hiag fáil sin agus cór na goníile go in san chéad le. Cansa Sathairn an son ag Philip Walsh in captain atá Carrick tastáil ar cuméig an Bhriotáin ag Craobh Garman Jackratí an son é smachtú áfach agus ag a deire glantamach agus Obair le déanamh an son is sin smachtú cínta gúil sé dachar ag an dáhéamh is sin fiocha ach tá an buile séir le teacht ag a deire an son agus tá cinnte gur mar hickey thucha níos chun an count an hógan ceathrú uair a clig beag na caitansá agus an mhair taobhlín a rug a gasise bag thurneis cúpla céim agus well le cór na cuithe ní dom go méid deachart ó hibh fad de ach beag deachirtaí bagólam an gaoch sin a bheas agus a bhanistú. Taobh dá lína cuimhéidir go seaca héana á sé an so i glún Meala hickey ceann amháin níos túisce tá ceann eile inis ag mar hickey Obair bheith an son agus curtha churcaí gafa Cluain chun tosa go ríist an tríú ceann go dainnig mar hickey. Deachtartaí sin na smachtú ríist ag Mochuda haulach ag a deire Bhriotáin agus fear breisistigh sin é Bertie Butler ag garisteach deis ag Butler orachar de iirecht caiisiad a bheith sásta leis a Cluain ach bhí deis beidir an son ar cúl sé ag a ceathranis. Leis an ceann go thurneis ag hickey Deachratí galore an son ag baile gáithí leis na pacan amach chéin ceann contúirteach ag tarling de sigmhiisidig iargé chuirseachtaí Luke Griffin beidir go méid seansa go fós Tráchtaire again son ach ag a deire smachta go maith an son ag James Kelly agus deis ag baile gáithí Mochuda sin na glanna ní glanna úntaach thurneis an son a ríist ag Bertie Butler bhí seansa go ar cúil níos túisce fuairse ag Cluain bhfuil Cluain eile níl tá sé sin na methe ar thaobh na lábha deise agus ar fóríil sin an séú ceann tá mithir stré an son ag curtha chorcaí agus well tá sé den uachtar ó thaobh sellmhate ach ar clár na scór is beag atá atra nuair thugann na droch nílacha seo isteach san áireamh an sá. Ceann tá tóca ríist agus cín tú Bhriotáin ag buchan go héin pucamach ag baile gáithí in san chéad lehan tá geall leis well tá sé ar náis inis ag baile gáithí Mochuda tá siúráilta buile séir tailt an sanna go 18 an réitornic Ó Túil agus an ceann le bheith tóca i lár Pháirce na beáin taobh híre go deire. For na carm go maith go dtí seo an deis ag Oisín Hayes. Gá Cluain aimse go dtí seo ceann ó nimmert ceann ó bhuile séir agus be sé ggéireann ceann son na stiúrú más féidir Tháirn trasnán agus an bhearna sin na leidú go dtí Cluain boutáin eile. Iirecht Oisín Hayes bhfuil tá fad galore aige bhfuil crinneas tá go dain an tríú Cluain ag Oisín Hayes tránón is stig leis éin agus a brab na súla an bhearna thurneistí éon Cluain amháin. Ceann gard an lína dír cumad a leistigh agus déad go maith ag hickey Cluiche an son feice agus an cearta an réitor an order grim Tomás Sheehan agus an ceann le bheith tóca tá cinnte ríist ag mar hickey an túáile teachta seach ag an mhuiris chun taobhsá ní bheith mórrán isce tastáil tá cinnte antá tránóna tá sé i dúirte an ús ach beag túáile tastáil tá slitearnis tuirmethe tá cumán tuirmethe luach ag go héin buile agus go héin scór nuair bhíonn canílacha có lofa le seo. Leis go dtí tá tránóna tá sé tris bheith crainn go maith trí Cluain aimse aige idir fad ó bhuilí séir tá ceann son ag taistil in san ád contúirteach istigh beidir go deis Tráchtaire an son beidir go méid go tarna deis ag Philip Wall an captain ní bheith go dain agus stoppan son ag na cosantóir ag baile gáithí Mochuda agus seans go siú teacht amach boutáin eile. Obair le déanamh an son ag Tomás O'Connor sin na glanna droch glanna díreachasteach dí lábh fear Bhriotáin agus Tomás Sheehan le teachtaíon taobh hail tá sé gimmert níos tear níos cliste móna himar seán seáil tá hailach blocáil má déanta ríist an son.
Contúirt go cinnte ra bhíonn seilbh na tosa ó Cail Bhriotáin. Fear sa bhreisiste go glorg an tlitir ag deire obair bhádéint ag Tomás O'Connor. Mar go raibh Conor Hogan a sig ag glorg an tlitir ní bhór sé é de Cail Bhriotáin ach a rís dacrtaí cosan é sin na glanne. Ní nóméidí a catan sa. Tá lámhan ard an réitor púla séir le techt agus cúlín amháin idir na fórna Cail Bhriotáin ag a sé cúlín. Cúig cúlín ag bailile chaithí cúl Mochuda. Harveh town bhí mar agsúla sin dar nó. Dúis áilmhór das na bútóirí an tá tránón agus gotáin caiig bútóir a bheith going. Má haid chorm ag deire seaca beag an breise agus má haid fós chorm cá fis gotáin. Nach beidir go meid builí a tastáil chun na fórna a scarún tú Míchéal tá Chorlaigh tastáil istigh ó ar Loch Garman agus an réitor tá leisteach dúra chun na cin tú. An bhfuil rudí go bra istigh mar cín sibh híos tá Pháirc ag gar súsan sa. Agus Chorlaigh tastáil an ag Tomás O'Connor anna cléir fad imreige agus dul go méidir go meid dultín taobhlín a gur Chorlaigh feag tamlín níl sé omláin a stig lei sin an son tá sé ar leachos a fágant an son tá an buile sa díorchar na lína cúféidir go seaca díorch si go lár Pháirce agus deis na fórna a chothramú sé osín hééis a hógaigh trí cúlín a go bhar chéna go dtí seo agus deis na fórna a haingt ar a chóscór don tríú nó go daint don gahrú bout agus sin mar tá déanta ag osín hééis tá míad chothram ceir a bhoutar fad sa chéad le sé cúlín an taobhanis agus sin gá ceanna sa chéile ag osín hééis agus ceir a fad anis go bhar chéine. Mar cín si fan pocamach mar a ríiste Cail Bhriotáin. Began de Harrington son ag tugann seir sin fear lár Pháirce sin Josh O'Donovan ag ó sé buile séir an son mar go raibh chuiristeach ní do an slitir sin na bhúla agus cílann sé sin inis go mbeidh deis éasca dhearfa ag mar cici ní léon rud éasca beidir lá mar seo. Ní léon tail de hici go fóil tá sé teachtamach díag ar níag an tuáile a ríist agus tá mé cinnte go méid molamór tuálaí a testáil san méid an tránón a stig ach well beidir gurbe seán buile is fosatá hici go dtí seo tránón a díreach os cór an chúl le cór na cuithe beidir gurbeirich mat íseal más féidir tá sé sin íseal go má tá sé troirthe gan éon strain an son an cethir cúlín sa chéadle ag mar hici agus Cail Bhriotáin gafa chun tosa go ríist. Leis baile chaithí cúl Mochuda teach ag díthealbhú maihan son ag Cail Bhriotáin agus tá fear sínta an son híl mise go raibh sé sin go míad leathach agus go raibh calm síhan sínta idir bhirt a fear ó bhaile chaithí sínta is comá má se an cléthe teach beánaí níos a teasí an sa ag glún Meala gard an nolig ach tá brontanas mór nolig an sa das na bútóirí an sa tránóna ní léon ceist áit a bar chun Craobh ní minic agan sé de cluban na beaga agus an ceanta go deir pag sleasa I bhábhar a bhaile chaithí ar Dave Howell seachtain aige sé. Ocht nómad fácas I chéad le. Cuoine go méid cór na cuithe ag baile chaithí cúl Mochuda Sathairn leathan sa. Pag sleasan is cá ardatha gomach a ríist ag fannacht an ardas an éir le neart na cuithe a bhí na cuine an son. Clipper dimmerthirí an réitor ag ligad an nimmer Tráchtaire go nádúr an sa agus ag a deire Sathairn a curtha Loch Garman. Anna bhliain ar fada go dar nó Craobh tucha lótha le tá spántas den chéad sco I gcuine cléanna chaildara. Thug go fada leis an lá áirithe sa a Bhriotáin le seachtaí beag an ús agus an buile séir sin na dul na bhábhar an sa an Loch Lenta sásta leis ag ansa nach a ríist é teann go má ar Dave Howell anna chuidir an lína don dáhéamh áit sa Leathcheannais seach ní mór inis an tíochána chamád agus ligantanis don bhuiile séir seo Tráchtaire. Seachtain aige sé Cail Bhriotáin cúlín chun na maithasa a cuine go raibh sé ceann de cheansan ar stréis I chéad le comachcha gan ceann amháin ar fóirí le baile chaithí agus roint immerthirí inis ag chorann ar a chéile agus gúlaní a teachtas se nach bhfuil gá agus stad seo. Leis bhfuil tá osín hééis gléiteach an ceansa ach ní go méid fáid go leir leis gan ag turling san ád contúirteach is stig ag a deire
Bergan ni broisiach de Cail Bhriotáin agus iad ag fiachas a fearra ag irig brethir slitter dachartaí an san é gáirteach tá Pháirc ina protachan áit concentration na fearing ar fad ach Baile Ráithí cúlma cad a déanamh cumtha sin na cumad pass le begáin sa mreisir ach ag brú amach dóibh ag ar thnáise dhiúcha siad leis gan sa tá spás is gan san inis ag Oisín Hayes a hógan chéad bhile agus don gúig go bhautan sa Tráchtaire tá na fórna ar cóscór an ceathrú cúlín an son ag Oisín Hayes atá stig go mór leis Tráchtaire ort has spontas ag a siúd agus cílín se sin an iscadáin an cúga ceannaigh Hayes na fórna chorm don cúig go bouta agus tá cinnte go méid choratha loch garman brá sásta leis an méidir a choristeach sa céad le go dtí seo gá. Kensan ag Cail Bhriotáin agus tínt go mala sin gahabhaisteach beag go seans ar cúlíonn an Kensan ag tataisteach ó colm síhan turling san á contúirt ag an cúlbára chuir sé cumán leis ach ní mórneis cabhar a lorug agus tá brúan leis ar Baile Ráithí istigh bhfuil Cluiche níl an réitir Meala dal seach ag ar cumaigant airíonn le teachtamach agus an Council glantan so gus snasta in áirde haon siad smacht áf gan san ag Tomás síhan an immertó ceann na Pháirc a tá Pháirc bog ach tá Iomániad mahón dáhéamh agus Cormart Mahanson ag Cail Bhriotáin ach an iirecht ag a deire ar héimhna lámh a deise seacht gang inis atá Cailte tréis an obair bha cruúig ar fad a dhéanamh ar stré agus ar fóríd Peter ar lá mar seo nach mór an de bhantáis an gaoch mar tá si séide agus ag lúsca agus well ar chlár na scór tá na fórna ar chóscór seacht gúlín an taobh tá mé déanamh amach go méid cúlúch for ar lá mar seo a hrúis le bheith dénta ihar trocha ag teachtaisteach an son agus sinné Shane Lynch ar hÉireann Baile Ráithí agus déanamh semach ar ben fearlár Párca a ní ha atá fágan na Párca is dom go ribhar cúig Tomás O'Connor bhfuil tá sé mithimachtaí an taobh lína a ríist ihar a hochdiag is dóil am atá treis an Pháirc ágan sinné Sean Nicholson má sé sinné tathhrú tá dénta ach níl Tomás O'Connor omláin i Gartan son fuair sé bula níos túisce tá bula séireaton ag Oisín Hayes agus deisicha dul chun tosaigh don géadúr sin mar atá dénta ag Hayes an séú ceann ag a siúd an so Tráchtaire agus ord has spontas. And the Davidstown team, number 20, Brian Whelan, replaces number 18, Sean Nicholson. Má se fearra ar glug an tá sé rá go bhfuil sé nóid agus féige le caite agus don géadúr Tráchtaire tá Baile Ráithí gafa cúlín chun tosaigh beir go deisiach ag Cail Bhriotáin ag garisteach bar jasló scóra aim siútán pontá seo tart i gcónaí ag an réitúach ní léon rud a teacht an son jo siad an bula séir agus deis na fórna a chormú ríist ach beidir inis go lerógan réitúr cumá bhí tarint agus strach a dhéanamh an son agus tá seans go bheith comisisin chéad cárta buí dá héh ag immert go más Spórtúil an tá agus sin gotíirech mar tá nochta an son ag Míchéal túl cárta buí ag Baile Ráithí agus an fear tá seach an leabhar an réitóra nó Oisín Hayes an fear is fear mar barc dómh go dtí seo Tráchtaire agus cílíonn sin is go bhfuil deis éasca ag Mark Hickey go dtí seo ceithre cúlín aimse go siúd tá an ceanntá ar an ceannis fosar fad agus deis na fórna chormú díonn sé teangamháil mála sin an éair ní dom go raibh sé i tart féin cúil se ná gáirdeach sin slitar gart agus ag a deire ceann san mithir stré ag Cail Bhriotáin ach seachún a ríistíd an áirde haon siad imisteach sa cúgnóid déanaach insan chéad lehansa i Cluain gal Meala well ní gealaá sé an tá Tráchtaire réon cuma an ceann import tríd pass Cluiche go dtí Philip Wall sin in captain amachtaí an taobh beir go teis an tá Cail Bhriotáin ar cúil agus tá sé caithfidh a deire sin scór cinúnach ag teacht roimh le ann Conor Hogan a chríicnig a snasta isteachtaí cúil an angaigh ag an pass ón captain Philip Wall sin scór táchtach inis ag Cail Bhriotáin héana seachta go siúd nád a hocht inis ag Baile Ráithí agus sin Iomána chun brat
glas a gáda ach ar a Dave eile se chun curtha le garman an immert ó ceann na Pháirce Cluiche ma an Ión droch an íle aimsin tá agus ag a deir tá Cill fós ag baile chaithí seansar Cluain agus freagra maithe bheith an maithe sé sin hÉireann trasna freagra maithe Dhaithí an son ag Lucas Fitzpatrick scór maithe go siúd agus brab na súl an bhearna ar náis a ríist go dtí éon Cluain amháin héana seacht i gcuine na Cluain ach cúil maithe an son ag an bhar sa cúnge Conor Hogan ceann Sathairn náis a Caillimh Bhriotáin Slitre sciúramach agus obair le déanamh bheith sin na smachtú Sure náis go dtéir Caillimh Bhriotáin agus an fearr Pháirce sinna Josh O'Donovan an pass tu go lasmó agus chance ag Mark Hickey agus tá sé sin go snas de hÉireann trasnán ag Mark Hickey an immertó ceann na Pháirce an cúgu Cluain ag Mark Hickey tróna agus an bhearna sin tamachtaí péir a ríist an dóthaobh ag líamach ar a héananig ansá ag iarraigh dul dí Pháirc an Craobh sa mbliain nua ba chuma má tá tréáil agus tréáil go leor le déanamh hÉireann brise agus hÉireann an olag ach a bheith ann ag de clubbar an lá mór tá nómad díreach hen order ar glog hail má sé nómad le chur leis an seach ag deireann na chéad leathan son héna hocht go na né Cluain agus tá Nicky O'Toole tre sin a bhag a raig fiche Meala an son agus well an clogurrá bhfuil secondtí fácan son tam nimhe stachan san chéad nómad agus an té nómad a bheith ann agus deis an bhearna sin a leidú go dtí Cluain amháin sin fearr hócaigh na Oisín Hayes tá sé Cluain aimse sa chéad le ag a bhar chéine atá ag immert ar raibh ar fád dóibh thar bheith crying tá sé immert a gcuine gála cuithe ach bhí sé cleachta in san cúil sin beidir buntá sé sethe sin rihann cluiche má sé choirí sort an cúil sin ag an sa Cluain Meala ceann son ar lína cúgféidir agus dahead Táile Tíormacht Ernstletter ach an ceann son ag a ríist ó Oisín Hayes ar aus ar fád an seachtú Cluain ag sa chéad le agus cílíonn sé sin na ríist nach bhfuil atra ach an bhearna is luúan so agus an tam geall bheith caite in san chéad lehan sa. Beidir go mbeidh deisúán eile ag Caillimh Bhriotáin sa le séad faoin adóg le haman sa seach sa cúnge an ceann son agus é smachta go deas agus beidir go bhfuil contúirt an lán tosaí Luke Griffin a garisteach ó ag a deire trasnan chúla chúig sé sin 8 gang de seansan an isir stré cos i chéad le a contúirt insna tosathe sin go cinnte nuair a bhíonn sellafhá agus Nicky O'Toole inis an slitterál orige an latha an scór agus an adóg latha a díreach sétan san tá dóthaobh a déanamh gach díthal an i Cluain Meala sorclamáíochtta an Ión droch nílacha ar fad an cúil cinúnach sin beidir an difricht atra ag an rise ag teachtó Conor Hogan ar bhuiile leham i chilín go bhfuil éon Cluain amháin idir a fórnan sa Cluain Meala siad Caillimh Bhriotáin ó chorcaigh atá an tosaigh héana hochta go siú de Cluain ag baile chaithí cúlmachada fanna gíling búg faintín chéad lethe teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Again, so Shelf Nash Caillimh Bhriotáin tá siad contúirteach nuair bhíonn Shelfistig deisir scóranis ag Ronan Crowley an trío éireacht agus an trío sonach tá sé glanta nuí droch ceanna is sin agus ag an deire Oisín Hayes leis a géad Cluain ag baile chaithí cúil Shelf smachta go deasan son an láh an orda ag an réiteoir Pháirc Dail ag garisteach tá deisintúir Cluain ag baile chaithí cúlmachada tóca agus snachtaí ag go haingeistig brethir ganson agus ag a deir tá sé náis ag baile chaithí cuairtna coda tá an ceann son tá sé curtha cúlmachada haulach ag a deire Caillimh Bhriotáin agus fearr breisistig sin é Bertie Butler ag garisteach deis ag Butler orachar de iireacht Caisir ach ag brú amach dóibh ag a deire thar náis a thucha siad leis a gan so tá spás a gan son inis ag Oisín Hayes a hógan chéad bhuiile agus don gúig go bhhailta an ceann son import tríd pass Cluiche go dtí Philip Wall sin in captain amachtaí an taobhán beidir go teis an tá Caillimh Bhriotáin ar cúil agus tá sé ag a deire droch an íle aimsin tá agus ag a deire tá Cill fós ag baile chaithí seansar Cluain agus freagra maithe bheith an maithe sé sin hÉireann trasna ar ag Caillimh Bhriotáin agus an fearr Pháirce sinna Josh O'Donovan pass tu go lasmó agus chance ag Mark Hickey agus tá sé sin go snas de hÉireann
Is lú ag Cail Bhriotáin chorcaíonn tá ach é sin ráide be sé to gunna na gaotha in Sathairn leathan tá gaochatá Harbh láidir a gcónaí ach bidir lá mar sin tá sé séad a chó láidir gúil sé dachar léon fantáiste mór a bhaintáistí agus é ag stella faringe an sa chumá i Cluain Meala an réiteoir Míchéal túil díreach cinnú gúil na húradóirí ag obair tá sé nach mór régla túsa chur leis an tarna in san cléthe Leathcheannais ile éireann díreach ag fannacht gur gachtainna thnáis in sna háite go cearta tá siad cé Chilvanson ag chorathe luch garman sin é baile ráthí cúlmachata an buntáiste tugann sannig an réiteoir amach go fada le Joe Dhaithí agus Dhaithí ag aimsú gan 10 second fiúr a glog tá na fórna chortha mar ríist agus mar a bhí mé rá níos túisce cáfis nach go méid ann breis ag tastáil chun na fórna seo a scarúnt ónna chéile chortham séamh ar fad go dtí seo in san cléith agus ardíirtan tá seo chun baile rábhí Bhriotáin eile tá íirtan san denm semach ar fóríl tá go dain seans má ach é sin gafa ar thaobh na lábha deise agus ar fóríl cuoinnig go raibh 8 ceann de seansan ar fóríl sa chéad le isteachtainn cúil sin chumáid Cail Bhriotáin má sé beidir gúil sé dachar go leor scóráil isteach an tá buile séráin san ag Cail Bhriotáin agus an réiteoir Míchéal túil díreach an aice leis an immert an cancel live tógad ar nóg an bhar contúirteach sin é mar hickey Crain go magadtí seo trónóna Cluain aimsethe in san chéad le an cancel bhfuil caiise é bhag a cúpla céim ar naisirí se turn weir sa bháisteach sa bhuacht an gcuoch beidir gan bheith chó láidir is a bhí uair a clic ó hin ach é sin ráite ní éasc an buile sin ag mar hickey díreach scór an cúil ordathe go maith tá na muir ag fearra tá siad sásta Cail Bhriotáin can tosa go ríist. Éan an aig gona éon cúlín diag. Sé cúlín in a se hickey. Puck amach a ríist ag Sean Cooper sin ag captain Baile ráthí. Ceansa mar chlippert dimeróirí ag a deir an brise. Fós gan bheith gaing a glán tá beagán de Hairntar Gansian son an réiteoir ag scuile leis simar tá sé go bhar lár Pháirce sin i Brian Smith dachirtaí é chamád agus ag a deire Cail Bhriotáin a déanamh obair fan son tre Ronan Crowley cúlín maithe a siúd sa chéad le tan fár cuoinnig an a bhog agus sleán a mochuda agus a gearasús a ráid áit agus smachtathe iste ag a deire Cail Bhriotáin tá oscailtíonsa más féidir an pass a thar trasna ag a deire le iirecht ar fas an son ó hickey a clúdach maithar nais an son ag James Kelly agus deis ag baile rábhí cúlmach chud a techt Bhriotáin eile tá siad go láidir an dáthaobh anna chortha ar fad an sa Dachirtaí an dáthaobh sin na smachtú ach ag a deire ar nais ag baile ráthí agus cúlmachada agus tá sé sin choristeach san ád contúirteach istigh teannistigh ach tá sé smachta go lán tosaí James Dhaithí thug sé gúlaigh thug sé sonchach an tá leis pass ar nais ag a deire go dtí Pháirc Dhaithí cúlín sa chéad le ceann eile leis ag Pháirc Dhaithí agus cílín sé sin Bhriotáin eile go bhfuil míad ar có scór 7 nuair ar fad inis ar chóthaireach Brúan sanna sin na glanna Cail Bhriotáin Pháirc Dhaithí leis a ceann dearnach réiteoir Míchéal túla dá leis beidir go bhfuil contúirt an sa ach ceann sanna go deir tá Cluiche feiceann sanna go réiteoir tá Cluiche feice agus tá fearr Cail Bhriotáin síntan sa chumá Réiteoir dúrcha dá leis san go leir le cúpla imreóir ach bhíonn cinenne déantaige bhfuil is éir isteach a bheith ann agus beidir bhfuil cart eile le teachtain sa seo ag Cail Bhriotáin ar nó club hís in iartha chorcaí an mhairnis agus bhfuil carta nochtain son ní dom go bhfuil ach slum go méid gá ahrú sealadach chuiristeach a dainna Cail Bhriotáin sin an córa atá a níis an sannig an réiteoir Tá muid ar cóthaireach ach tá deis inis scórála le techt ag baile ráthí cúlmachada ó dheisceart luch garman agus deis go siúd dul chun tosaigh Bhriotáin eile. Chorlais á chur ar bhar sin ó Cail Bhriotáin ach na súlar fad inis ar an réiteoir agus é fannacht ar feig second ó gógatí go méid gacrad olamh. Leis an fear thógaigh na Oisín Hayes na méid cinnte. Sa chéad le fuair sé 7 gúlín ar fad anna cléir fad ag Oisín Hayes agus beidir go bheith an deis fós ar fad tá méid cinnte go dóga sé an cúlín mar atá déanta gus nasta HÉireann Trasnáin an tuchtú gúlín inis ag Oisín Hayes agus bhfuil cílíonn sé sin inis go bhfuil baile ráthí cúlmachada
gafa Cluiche chun amachas a ríist. Trí Cluiche go siúd gan a ceann amháin sa chéad agus céimena sa mreis an son a deir an réiteoir nach sin na bart láir gan í éon tí maintar chorcaí ach bhfuil bhí sé gar go an immert. Hayes a ríist an túáile teachtasteach tá gá túáile go taine teachtasteach an bout árasa agus buna sé leas asta. 19, Nico Donovan has come on as a substitute for Kilbrin. Number 19, Nico Donovan. Moshe an tarú san mar tá Cluiche ifir 90 Nico Donovan taketeach do Bhriotáin idir an onadí bún nó ceann sealadach ach lena mis an immert agus an bulaséire le seo le teacht ag Baile Ráithí. Cool Mochuda, Hayes gléiteach a ríist, díra go leir na park an ceann an áfach clé agus fóríil sin trí ceann de seansan is atá caiilte cá. Cléthe tá teann go maith an dá héh gírig dul dí park an Craobh. Leis sin ceann gardan lína agus ag deir brúta Haran lína be an puck slasanú is dul gur bulaséir bheith na Bhriotáin mór dómhanis dehannas dhéanamh tá ceannas fear le cúnó an ús in san tarna le go cinnte ag Baile Ráithí ach tá am go leor fóstal dul agus go leor castíocha le teacht in san chluthe Leathcheannais i léir an cuiine bhfuil Bart ó Dhúnagáil agus íscaig in san chluthe Leathcheannais eile. Ach an iarna chuig tríd an so tenne amach am is mar rán an údar glór chluthe ceannas Sóisir na bliana seo nes Mark Hickey ar a Dave Lín an ceann son ag taistil ceann contúirteach ag praba istigh Cail Bhriotáin fós ag glóir seileh istigh agus ag a deire tá Cluiche an son agus fear sínta gan ceistar be agus jo siad bulaséir éas go maith go deire dá thoras son. Nes Hickey teach trasna níl deithnas rómhór air agus bhfuil chlár na scóirtar sé hÉireann gine trí Cluiche díag. Cílíonn sé sin go bhfuil éon Cluiche amháin idir na fórna agus Baile Ráithí Cool Mochuda chun ceang ansa ach ní fada a bharthaigh sin ar chlár na scóirtainim semach mar go bhfuil Hickey chun sin a lán nó agus tíreach Haran seasnáin an son aige agus sin Cluiche ihar a seacht an son ag Hickey idir é héin agus as sin Hayes beidir bheith ag a deir ansa an bhirtatá bhail cuaram na buchan na séire. 8 nuaire ar fad atá na fórna carman sa dochreite. Leis an dá héh tríd an son chun an slitir buí a gáilt agus tá sé ag deir ag Cail Bhriotáin agus glanta go maith go siúla seachtaí Mark Hickey néos gur na fórna an fear contúirteach Bert ag iarigh stop an son Irene Lóhach ní Irene ag a deire Hickey ar an tarnéiret ag iarigh an slitir gáirteach Marianne sin pass her nasin so cofada le colm Sheehan a fécinn turn around atá go siúd dí an trosa immerthirí ag sleanú ar fud na háite áfach leis an máisteach smacht a go háling istigh ag Conor Hogan cool sa céadla tarint ag a deire imríonn siad pelcoma seasan sa díon lán tasí Luke Griffin ag tarint dó cadé mar cool ag an lá tasí an sa Oricur de Iarach de Staach sa Leathcheannais ag Luke Griffin hí seans céadúr ag Conor Hogan an pass trasna an cool hí Griffin san ád ceart agus an tarna cool ag corrathe chorcaí agus dhéiteach sé sin a bheith na ceann contúirteach agus cinúnach sula meid an seán ónaisteach an tá deisiir a déobh eile Gareth Street Brian Smith lag iirecht ar fad ag a deire agus tá sé éon tríos sunca gáilt I níag do an ceann son a bhuaile a Cail Bhriotáin an son leis an tarna cool agus an gléachs na seoltainis ag an club seo ó iarthar corcaí Calí siúráilt an son agus an bulaséir le teachta Mark Hickey dá thora. Má se cool chlán idir na fórna. An a bhfuil ar fad an son ag Griffin. Agus díag ar níag Cail Bhriotáin beidir ar teachta seach sa clé níos a fearann san tarna le. Hicínis fannach le tror ón réiteoir. Ahrúilenis agus ifar cúigtí go fágan na parc ag Cail Bhriotáin sin é Bertie Butler nó tá sé dul trasta chun cóirla legus socha se.
Leis an bula séir tá míid réig ag dara. Substitution on the Kilbritton team. Number 23. Conor Eustace D replaces number 2, Gareth Hansen. Má sé tá ahrú déint an son Conor Eustace takisteach hÉireann Bhriotáin agus Tris an Pháirc ágan tá Gareth Hansen nach na súlar fádan son Mark Hickey a third face score eile cean contúirte eile Turling ag Prabba ag Turling ag Prabba ach ag deireadh smacht ag Baile agus deis sé sin na glánach ní glána úntaach ach de chamán Hickey ag deireadh agus heoige Baile puck slasan is ní mór dómh deithna sa dhéanamh Dóide ag Bhriotáin 3 cúlín diag chlár na scór ag Baile cúl Mochuda ach an cúl sin tris a bheith cinúnach fadar fad agus é techt ná nóbad isteach sa Sathairn lehansá. Leis Bhriotáin a teachtamach a rís tá sé trid go cinnte an bula séir dul na gcuine an son agus Luke Griffin an fear dhéimse an cúl ag ceistú ach an ceart an son den amach ag Míchéal. Bháisteach fós tiitimantá Gaoich ar bheith agus nimhnach fuair an úsar go héadrad ach tá dá héamh trid chun dultí Pháirc an Craobh tá slua olmhór tacathe ag taú luú an dá club agus well iad miste bheith annachar don nolig ach beag sarv runtanas nolig ag pécha a bheith go dullar ag Pháirc an Craobh inis as sin hééis a ríist. Anna spáanta samáníocht uig siúd 8 gúlín aimsethe go dtí sá an ceann son ag taistil ag Turling san ád contúirte stig a ríist ach bula cúbhéidir go seaca an brethe go deire. Beag deis eile an son máise i gcóisín hééis agus an ceann son níos concrete an cúl. An cuiach sin beidir ganna bheith chomhládar sa bhí céadla ach fós séad isteach tí an cúla seo a bheith hééis a tríl leis an mulasá. Na túálaí a teachta seach a ríist. Does é nómad geall a bheith caite. Ocht gúlín go dtí seo ag hééis an ceann ardtha go mála le córna gaotha tána muir ag fearra tá siad sásta cúlín ihar an aon is go siúd agus an bhearna ar naistí péra. Leis an dáhéamh gúraigh brethir slitir hail chuine go an Pháirc bog agus bog go maith. Ríist Baile cúl Mochuda trid go deireadh glantagus nas Eddie Kelly an lán cúlaí seachtaí na tosa gúraigh teachtamach agus é sin na smachtú mar atá déint agus nas an son Harnash cófada le Joe Dial ní Dial atá nach an tonadí hánig seach an son go dain sin é James Kelly a fearra gúraigh brethir gansan ach dí halahú ag Kyle Bhriotáin chorcaí agus an bula séir le teachtamach ag curtha chorcaí an sá. Aber bhain son ibre chun tosa go ríis cumá déanú amach ag Míchéal agus ag deireadh tá sé seo chun teachta seach go dtí réadar Mark Hickey tá cinnte anad ag taobhúair Dave Howell. Se tá Hickey a sodar amach ní líon deithnas rómhúr ach beag luach le gach scóran tá beidir gur bit ihar thuchtíag a thógaigh Sean Sexton nó bhág sé fé Hickey denim sé mac an énig tá sé chun é a thógand. Feicintúir méid atá aimse go dtí seo go bhfuil tá 7 gúlín aimsethe ag a bhar náir sin ach beidir gúil deisiste sin na smachtú ag Bhriotáin níl an slitir ag dul ó rinne go duine stig deachtaí ag an dáhéimh sin a bhanistú ach ag deireadh tá sé Harnash an son ag Philip Wall an captain ach a iirecht Clay agus fóríl an céad cinna tá ar strééis Sathairn le go dainachá né ceann díireachtaí ar fadar fóríl inis. Seo chun an puck amach ag Sean Cooper. Agus an bula séir dúirt le teachta seach na chuine ríist. Ceartan son ag Míchéal. Fear Bhriotáin sínta an son féin bach amach. Agus an fear céin ag léite trasna Mark Hickey. Lashley tríd an tarna lehansá. An cúl sin ó Luke Griffin beidir an difriúil go dtí seo sa tarna le. Mark Hickey a ríist an ceantarna Turling garad
Cuine Gulan láidir sin ina chuine in Sathairn le seo iirecht eile ag mar cicíní dul go muna sin spruch amach a ríist. Gur ag brethir an son tan ceansa tairthe fad na talún. Baile Dhaithí cool Mochuda déanamh dóhan an son cinne sin ag glan agus déit agus snastig Tomás O'Connor anna cléir fad imar go siúdach ní glanna úntaach but go mbeidh an tairna deising Pháirc Dail is sin na smachtú mar chóúidir an son Luke Griffin anna cha idir an verticon so trónónach ag deireadh tan slitir me hÉireann lína hawl agus an puck slasa le teachta go deireadh ag Cail Bhriotáin. Dó seastán lán go bar ar fad agus slúdaine teachtó churcaig agus ó lochgarman ó Luke Madden well beag an tarna deise go, bhí an tarna deise raus an down ach sellh a gáil sin rud a hasí nuhan isistigh tá an cléad town agus cóngrach ón tús cuoinig gula mí trise bheith ar chóscór 8 nuaire ar fad in san clégadí seo ach ag a stad seo Cail Bhriotáin gá chúlín chun na maithasa dachar ag an dáhéh an slitir fluch sleann sin a gáardach. Réitor ag deireadh an éis na lorg agus an ceartan son ag Nicky O'Toole. Cuoine go méid ann breise Mohammed Cormac deir na himar hantá. Tá beirt eile á lorg an iscin na ceansan na chafisteach. Is sellh an son ón gafisteach ag Cail Bhriotáin agus ag a bhar lár Párca Seán Sexton. Dí heilehú maithan son ag Baile Dhaithí. Atá Brúorthanis an slitir fogadí an taobh eile. Anna caníla go lufa a mohan sánach tá dáhéh I déanamh gach díhil dultí Párc an Crócaig sa bhliain nua. Baile Dhaithí teachta ríist. Bhfuil specht déanach chunta déanamh semach go bhfuil tá lúsanta go cinnte agus deis scóráil inis ag teachtá seoir sna sáil an son ar Brian Smith scuilann sé fé an counta seoir heisteach sár cúlín an son ag a bhar lár Párca. Beidir scór an cléthe agus a brab na súlní leatra ríis ach éon cúlín amháin an so I Cluain Meala. Ard scór an son I Baile Dhaithí. Inis an breúar an dáhéh an so. Cúlín idir na fórna. Dó cúlín dearna go dain aimsethe ag Baile Dhaithí. Cail Bhriotáin a teachtamach le sellh. Bertie Butler fuair sé focail na clús ón manistóir ó Cíanamh beag le feiscin de méid tora ar an gúpla focail ar bail. Beidir go bhfuil plan éigeanta chun ceansan imithe thar Philip Bháil istigh agus ag deireadh glanta ag Baile Dhaithí rád de roir ag deireadh. Deachirtí é sin na smachtú beag an tarna deis an son ag Barry Nolan. Tá sé féhrú, tá sé dechar an son amá. Cail Bhriotáin ag brú an son agus Carrick Tastáil ar ná sé héin siad go dtí Bertie Butler ag blochail maithan son I teachtasteach ó Ryan Whelan a bhí ann ag deireadh an dáhéh tá siad spíonanta tá siad tucha tá siad tréachta déchúis na bech. Does é nómad fácathe ar a leid an sa Cluain Meala an ceann sa smachta ag Baile Dhaithí agus glanta go patanta féin máisteach. An slitir ag turlingte stigach Jock Fortuna sé sin sellh isteachtaí David Dunn an fear le taithí na mblianta Iarraidh marthór luch garmatá coolbeidir inis ag teachta Baile Dhaithí tá an ceansan ag deireadh blocáilta bhí iirecht an son ag James Doyle ach dhéan Cail Bhriotáin go maith dul th náis an son ach tá buaile séir le teachta go deireadh agus deis le teacht ar scór ag Baile Dhaithí ach bhí seansan son ar cool teachtatí James Doyle é smachtú go deireadh agus faoi sé bhéiganta sin de Cail Bhriotáin ach tá an cléis seo I dul dí snaib an róp a níl éon cheist fé an so á sin héas a thógaigh an buaile séir tá túálaí eile a teachtasteach an so agus well ag fécint ar chlár na scór dóide I gcuine nád a cúgtíag ní fada nach an aistróg se sin a ríist agus go mid chorram. Nis Oisín Hayes tá Baile Dhaithí Coolmachad a treis fiáúla cúig nómad an ús Oisín Hayes a ríist an 10 gúlín ag a siúd sár haspántas ón na puck na séir trónóna agus an gred fan Tommy chorram don 9 nuaire an san cléthe nád a sé díag go na tóide agus 3 scór as I chéile na seimse ag Baile Dhaithí ahrú eile le déanamh an son. Den nómad agus cúpla second fáic ar a leid an so I Cluain Meala
agus well mar bhí mé rá Substitution on the David beidir go méid an breisig tastáil. Number 19, Owen Cloak, replaces number 9, Brian Smith. Tá sé Brian Smith a fágan na park ifar 9 ón Cloak a Tráchtaire agus ahrú á dhéanamh an sanna go manasteoir MJ Rec. Gach sellh cótáachta ag stad seo seo chuún Caile Bhriotáin an Kensa ibre tríd lús agus é smachú agus áardach sin na hastín agus stad seo tá sé go heige deire carric tastáil dí halahú maithan son Cailtear an tarníir ag Baile an dáhéh i líamachar a hénig tá gacrad á fágan to mar park ag an dáhéh antá agus an Kensa gargamad an lína go deire Harnáisiach Baile a cín tú an dáhéh i dín chosan gan áirlaá dáirte ceachtarcha. Clippert agus beidir gur bh rud a dhéananig an réiteoirnis an siltar lord ní dhéananig ag deire glant ag Baile ach ní glan úntaach puc sleas a bheith anna go deire ag Caile Bhriotáin agus sin nimime seach sa den ó modernach an sa Cluain Meala na fórna chom né nuair ar fad an tús cléin na bút ag Leathcheannais ag Baile Mochuda an ceannas fear ar Caile Rossanta ag Caile Bhriotáin ag Craobh na mún ach an sotseánóna tá anna Leathcheannais a going an gheón na canílacha tá lufa ar fad ó luach maidin. Sin réiteoir conis na lorg a ríist. Cata seach a ríist ag Míchéal túl. Slither Stoller Tristal seach a blue agent. Tá sé Caile Bhriotáin agus ag Philip Wall an captain ag Chat Tree tá carric tastáil an son ag a deir an Slither Falk in the Yeek go make an tarna deis an captain in Spóirt Canaracht ag tastáil agus tá Jud an Cléthe Wall fósad an Trasman cool Churamachar cum agent ag an cool bara agus an tá Derrigan son ag Baile cool Mochuda é sin na glána ní glána úntaach ag go fólí an áfag agus Caile Bhriotáin ag tríad ag fioch ag Iomána Slither gáil tarnáis agus tá sé brenach acu Josh O'Donovan a Tráchtaire Fág ag deire ag Conor Hogan for sé cool sa céadla Hogan fósa dulbhfuil Cluiche níla deir an réiteoir agus ag deire Baile cool Mochuda a déanamh dóhananta immerthirí sínta glantar chuméigant Ross chuna sellh an sa díra císfúnga agus an Pháirc ag garasú san ús ar géanrad ag deire Caile Bhriotáin an dáhéh ag trid go deire dacratí sin a chur ar aigan son ag Bertie Butler Harnáisian ag James Doyle Cadí na rana Well tá siúr ó Caile Bhriotáin mór haimpel agus ag deire tá sé Harnáisian son ag Ronan Crowley ar gan a bheith úntaach beidir gona bro séach ag deire Cluiche gan cheistan son agus deise le teacht ag Mark Hickey Cluiche ar Luke Griffin agus well I cluiche tá chó teann gach deisenis as seo go deire fíor chinúnach. Seach nómad an am fácha. Tá an túálaí héon denm amach fluch agus tá seo agus deisenis ag Mark Hickey. Godain tá oscion den nómad an scordernach ag Caile Bhriotáin sin an cool ag Luke Griffin. Seacht golín ag Hickey go dtí seo an tochtú ceann díreach aibsean son ag Mark Hickey agus Caile Bhriotáin coolín chun tosa go ríist. Leis Caile Bhriotáin a teacht a ríist. An dáhéh a tart gacrad am a park ansá. Bula Sarella ganóhan son acha. Tíreachos cór an réiteóra. Mark Hickey a tógant go am a dul trastan son. Sé nómad gan am fácathe. Coolín idir na fórna agus luch go dainnig go héin scór má hagan siad agus stad siad an cléthe. Tá dáhéh spíanta canílacha lofa a cléthe má an gheonis sin seo chuig Mark Hickey ríist an counter na cóngart an cúla ge an counsa I bhadón gúil ach sáiríireacht an gheon na faringe agus na guithe coolín Iomána an sonnig a siúd agus a brab na súltá péire atra ríist an sa dódó díag na náda sé díag.
Tá pápéir hain fluchan sa mosca Tráchtaire ach lena mis an imirt an cansa Gardan lína Bhriotáin is ag neartú le cúpla nómad an ús imre tríd an satí Ronan Crowley obair le déanamh Gardan lína agus ag a deir an cansan I bhábhar Bhriotáin a ríist díreach le cúpla nómad an ús na rudaí beaga sin a dul in a bhábhar agus deisial inis ag Ronan Crowley. Ceanúnta sinach, beidir gona broisiach ag a deire, seachtí Josh O'Donovan, smacht ag O'Donovan féhrú, ní léon bhfuil a séir deir an réitóir, agus a ríist clipper, seorat beidir atá a tarlú le hamáíocht le blianú chóanús agus decaríon réite go gáiltar go dtí seo. A brise go deire thnáis ag Mark Hickey an fear contour tuach a réigen gur dhéic sin ó a bhúil an cansa, agus tá sé scór an Cluiche son ag Mark Hickey de Bhriotáin. Réigen gur dhéic sé, hiic sé Craobh na cúlaí agus sáirt ihre dehan son ag Mark Hickey agus cílín sé sin go bhfuil cúl glán idir na fórnan sa Cluain Meala. Am fós le dul áfach. Dó 30 le nád a 60. Conor Hogan a fágan na Pháirce agus Declan Harrington, Cahabhíver Fedó, Tachta Shachans on Masha Aru Dana Dintonson, ag Joe Ryan, Banastor na Forna ta Aum Fostal Dol, Acta Cool Clan, Idir na Forna son, Canton again Lawn Tussie James Doyle. Will Spacht in a Hunter, Shinini Kesh, Shakofan Lucas Fitzpatrick, Oberle Danavan son, ag Barry Nolan. Baile he cool McCuddig, Trid Gadera Bedigul, Oscaltian son against Desh Peter, or cool dog with and Kansas Savalta. Saval to Gistigan son ag David Desmond ó Eric Joe Doyle v Desh Glover and son ag ag Derek Glant agus Bhriotáin itchach Shrey Colum Sheehan obair bhaige siúl for sé buile an son agus cumatá nearts of Argéine Ibrahim Tríd agus beidir go bhfuil Desh an tá taringt Siúráil Johnson feice ag Nicky O'Toole agus Desh eile le teacht inis ag Mark Hickey agus le cúpla nómad le dul beidir gurbéis sin an ceann cinúna ar fad. Bhriotáin ag iirigí téine neartú agus ag rís a mohan son tá leach hospéidir dí Leathcheannais na hÉireann na Pháirc an Craobh go cá carta buí nochtan son chumá dar bhaile ach níos a háchtaí ar fad tan buile séirnis le bheith tóca ag Mark Hickey for sin counter na chun imirt scór an Cluiche agus well deisianis ar chúlín ihar a haon díag ag an bhar atá ag imirt araus an damhdómhan so tróna dó 3 díag ar chlár na scór ag Bhriotáin sin négúlín díag well chuir counts a reis leis inis dó a car díag agus an fear chéine Mark Hickey ag aimsú tá ceithre cúlín inis atre. Éon cúlín díag ag Mark Hickey agus ceithre cheang as I chéile agus singe me seachs na nómadí dearna an sánis. Denmar mac me cúlaigh tastálaigh baile gábhí má tá sé géirigh Tráchtaire insan Cluiche Leathcheannais seo Bhriotáin ag déanamh gach díhilistig agus tá sé cá pascard amach an sa rá nómad go nám agus be cúpla nómad denmar mac le cur leis seo chun Bhriotáin neartta go mór le cúpla nómad fad na talún ag prabach níobrín se sin agus ag a deire. Baile hí cool McCuddig teachtamach Shellah cá ach ní mórdómh le deithna sé sin na chuir seachtaí ná contúirteach mar atá déantaistigh bhfuil deisiistigh an tá go leir Turling Tarnation so agus tá Shellah inis agus deisir cool agus tá cool ag Lucas Fitzpatrick sór bhuiile de chamán an son ag Lucas Fitzpatrick agus Neil Atran so ag Cluain Meala ach an bhearna is luair ríist orachar ag Lucas Fitzpatrick agus ag baile gáí maran siad fós héine sé díag I gcuine dó a cahar díag an bhearna is lú agus an count an dulta ar an lína. Well, drama go deire tan so going I Cluain Meala cuoine go méid ann breise má hamid chur méid go deire agus well tá an bhail sin don dáhéhann is dó cahar díag le héine sé díag. Cúlín atra an slitter ag praba amach an sagus ag a deire ag Josh O'Donovan de Bhriotáin Ibrahim Tríd an son ag ar chuméigent tá baile gáhéad Trid Tarnais bhfuil cailís ní bhaid tú éon rodéis go deir Nicky O'Toole agus tá shot an Cluiche agus ag a deire I bhábhar baile gábhí cool McCuddig a bheith
agus tá Oisín Hayes a teachtamach an count an a bhúla nadar me sin níos fear é bheitigur imil le Cearnóga tá cool bara ag ggéirigé a hógan tá Sean Cooper an son an captain a rága deire Oisín Hayes tóga tusa é a catú dul harnáis cúpla céim cá der well Cearnómad dam cútah gorta tá díra chunáir an son tá mé díreach a dul seachtaín chéad count an cehrú agus Oisín Hayes níl an fad leis a gan son ach beidir bhfuil contúirtaiste Cail Bhriotáin a trid go dearan son an cúil sin treis prab a fantosta agus sár cúil biaithe go dain ag Lucas Fitzpatrick ach tá cúlín fós idir na fórna agus tá buile séir ag a deire gnóthe ag Cail Bhriotáin agus ní bheith dehannas ná deabhartha an count son a hógant agus Philip Wall an captain atá Sheenton son Nicky O'Toole dul seach an leirla Tomás O'Connor agus sin go bheith comist carta buí eilantá Godíireach mar tá Denton son ag Nicky O'Toole agus well ba ceolcha fad ag tastáil ag mar cici treis an cluiche seo tá sé chus lachas I dhéad treis a bheith ag sleanú fud fad na Pháirc ansá ag Cluain Meala ach tá tuáil aige tá nósfort seo cleachta ó hús na himrehan sá aige tá éon chúlín díag aimse aige deisir an dosain ceann inis leis a gceann son agus an bhearna a híineamach ó an ceann son ag taiste leir yes agus fóríl aige deagheang ar stré má se éon cúlín amháin idir na fórna agus níl duine ná Jory an aice Ryan Whelan híos fumsa ag deir an ceann son pocamach búte Cail Bhriotáin at slitir geall bheith fáchan in íag an son acha áfach Baile Ghobhí Coolmach had ag trid go deir atá dáhéh treis gachra dhéanamh an son ní bheith Cail Bhriotáin ag ggéirigéin bhfuil a séirí chéile agus siúráilta bhí cumán áird a teachta seach an son an réiteoir Nicky O'Toole bhil níl se chun érodéis go háirrta go deire an dáhéh ag trid chun seileh atá harnáis ag curtha loch garman antá Lucas Fitzpatrick an fear se an cúlach ní ceann maithe sin agus seachtaí James Hurley agus Cail Bhriotáin ina sigéirigh an cluiche seo a bhainistú amach ní ceann maithe sin ach tá amman san a ghóin é sin a smachtú tá ránómad as an geranómad caite agus ar chlár na scóir tá cúlín idir na fórna dó ceartíag le héna sétíag agus inis tá buile séir gan cheist an son tá ru ag an stracha beidir chomá ag fear Cail Bhriotáin agus déine siad an clog a bheilt písín an tá chomá tá mé cinnte. Leis an réiteoir chun cart eile an nocht antá agus tá sé seo go léir a dul a bhábhar Cail Bhriotáin agus tá seo carta buí eile an son taspáinte I bhfuir trí an lán cúlaí Eddie Kelly I bheith seachtaí leabhar Nicky O'Toole agus ag a deire. Deis eile ag mar cici cuine cúig an deis deirna go bhí aige ar héamh na lámh a deis agus ar fóríl Tá deisina aige an bhearna a híineamach dtí péir a cad deir an clog. Tá nómad agus 10 second fácha tá an countá díreach leistigh den chúla sáíirt an son a ríist ag mar cici cúlín ihre dóí agus ahrú eile le bheith déint an son ar a Dave lína. An a dtíar ar an Cail Bhriotáin an son Iver a seach díag Tomás Harrington I teachta seach an anad Bertie Butler an son agus well beag deisóán eile den mamach ag Baile Ghobhí cúil Mochuda ach tá bearna de gá chúlín atra agus in áir sin an bhearna is contúirtaí ar fad nuair nach bhfuil fáca ar a clog ach leanómad seachún Baile Ghobhí bhfuil deistéin a gháin eile caiisiad é ág na seachtaí an áil contúirteach gléite ag an cúlbar agus gléite gus snasta ag David Desmond a sigan son bhí me snach ag tucha uig beidir goil deisinis ag Baile Ghobhí tá an tam geall a bheith caite Cearnómad bhí fógra bhfuil seans Tráchtaire an slitter is stig sa Cearnógus don gúil sé glanta ar chuméigant ag James Hurley ach ní glána úntaach agus beag deisóán eile an son hawl ag Lucas Fitzpatrick a dheimse an cúl ach tá sé sin a bheith hÉireann lína agus pog sleas a bheith anna go deire ag Cail Bhriotáin tá siad réig le céalóra Tá siad réig le céalúir tá an Cearnómad dam cútah an gorta is stig dó a cúigtíag le héna sétíag tá luchna amatéiric a fadíl an son ag ggéirigh an réiteoir an adó ggéirigh a héad an son agus go méid deisóán eile begadáin ag Baile Ghobhí tá an count son bhfuil sé gléitear náis níl tá sé
Kyle Bhriotáin cuma éigean tar Cluiche sin a gáil Nash ach ní glána úntaige sin beidir go méid seansóin eile an dóibh tréis gacrad dhéanamh sa seo é léic na fórda mar cicí ach tá count an clé agus fóríl éon count díag fóríl táid os count an ceanómad an darthaigh an réiteóir deisiúin eile. Well, tá buile an son grána feite ach tá buile Sarah Kyle Bhriotáin sínta an son tá Declan Harrington agus well tá mar cici adul trasna Cluiche tá stáil ach in áíire is dul go marróise sin an cléthe tá cúignómad caite os ceann an trucha ceanómad a bhí fógrathe ach an chumar a scéil gnéananig Kyle Bhriotáin an godóansá. Clár na scóir tá siad gá chulín cantasig a tá mé déanaach in am cútamh an gortathe seo chuig an buile ón bhar is fear am a bar tróna mar cici ó bhaimsiú scórna agus leis sin an adóg dhearrig séite ag an réiteóir lá mór de Kyle Bhriotáin an sa bhí sár cléthe Leathcheannais going an dóibh tréis gacrad a gágan tomorrow a bar brise crí de bhaile gáí Mochuda dágadar gacrad a mother bark ach seo lá Kyle Bhriotáin beisiad Nash insan mlíon nua Leanan an Ashter Leanan an Bhringlóid go dtí Pháirc an Craobh tá gnó déntacha an sa tróna rá chulín astra ag a deire an scóirteirigh an sa máisteach i glún Meala 2-5 ag Kyle Bhriotáin hin sé díag ag a deire ag a baile ráthí cógáirdagus le Kyle Bhriotáin. So Shellifer Nash and Kyle Bhriotáin tá siad contúirteach nuair bhíonn Shellifer deisir scóranis ag Ronan, Crowley an trío éireacht agus an trío sonach tá sé glanta nuí droch ceanna sin agus ag a deire Oisín Hayes leis a géad cúlín ag baile cháthí cúil Shellif smachta go dasan son an lábh an orda ag an réiteóir Bhriotáin ag garish tá deisinsóir cúlín ag baile cháthí Mochuda tóg agus snachtaí ag go haingeistigh brethir gan son agus ag a deire tá sé Nash ag baile cháthí cuairtna Chuda tá an ceann son tá sé curtha Mochuda haulach ag a deire Kyle Bhriotáin agus fear breisistigh sin é Bertie Butler ag garisteach deis ag Butler orchar de iireacht Caisiir ach ag brú amach dóibh ag a deire Nash a dhiúcha siad leis a gan so tá spáiste gan son inis ag Oisín Hayes a hógan chéad bhuile agus don gúig ó bhálta an ceann son import tríd pass Cluiche go dtí Philip Wall sin in captain amachtaí an taobhán beidir go teisian tá Kyle Bhriotáin ar cúil agus tá sé ag a deire joch an íleach aimsean tá agus ag a deire tá Silla fós ag baile cháthí seansar cúlín agus freagra maithe bheith an maithéin sé sin Harran Chasna ar ag Kyle Bhriotáin agus an fearlár Pháirc sin Josh O'Donovan pass took a last mug agus chance ag Mark Hickey agus tá sé sin gus ag curtha luch garmin sin é baile cháthí Mochuda an buntá sé tug an son ag an réiteóir amach go fada le Joe Doyle agus Doyle ag aimsiú gan tá sé smachta go lán tosí James Doyle thug sé gúlaigh thug sé soncha an tá leis pass Nash ag a deire go dtí Pháirc Doyle cúlín sa céad le cúil sa céad le Tarrant ag a deire imríonn siad pelchoma seasan sa dtí an lán tosí Luke Griffin ag Tarrant dó cad é mar cúil ag an ag seach tá siúr sna sáil an son ar Brian Smith scuilann sé fé an countsa seoir heisteach sár cúlín an son ag a bharlár Pháirc beidir scór brise go deire Nash ag Mark Hickey an fear contúirteach ar réigean gur dhéach sin ó a bhúil an countsa agus tá sé scór mar atá déantaistigh bhfuil deisiistigh an son tá go leor Turling Nash so agus tá Shellifer Nash agus deisir cúil agus tá cúil ag Lucas Fitzpatrick